Bismillahir Rahmanir Rahim. Mi onorár sámne Suratul Araf 5 nombor mula mi onorár sámne boyan goijjílum. Ehón onorá aiyó, Allah subhanahu wa taala tarfore hoódde, "فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين." Zurur bizzurur, mi zitarár torof rosul banai di faraiyum, iínottú mi sual gorim. Yáni rosul ókkol ze ummotor torof aiccé, ummot híinottú Allah subhanahu wa taala hámaha fusár loibo, "ولنسألن المرسلين." Mi rosul ókkolóttu mi ki gorim? Zurur bizzurur mi sual gorim. Háilla kiyamotor maze yadde Allah subhanahu wa taala iín sual juab ókkol goribo. Onorá só keéngori sual goribóre, iínor mutaallek Kuranor maze bittofsil aiccé. "ويوم يناديهم." Suratul Qasasor maze Allah subhanahu wa taala formar, zedin hítarare dak maribo Allah subhanahu wa taala, "فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون." Hoibo Allaye, "Ó curaka ókkol, ziínore tuáñra mone goijjíla, añár corik buli mone goijjíla, iín horoi?" "قال الذين حق عليهم القول." Ziínor fore koul sabit ói giyói, azab jahannam sabit ói giyói, iíne ki hoibo? "ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا." Ya Allah, iíne hone añáráre gumra goijjé riya. Iíne añáráre gumra goijjé riya. Híyat maze utará ki juab dibo? "أغويناهم كما غوينا." Añára hore ki goijjé re? Añára gumra goijjé re, zilla añára gumra óiyi, taráre gumra goijjé de. Héen hoibo tará. "تبرأنا إليك." Añára onor torof borat zahér gorí felir. Añára iínottú bori. "ما كانوا إيانا يعبدون." Ítara añára ebadot nogoittó. Zi manúic ókkolor fisé añára solir, ziínore buzurgo mani solir, ziínor hotá loi solir, Allar kitab nái moton gorí. Ó báiyain ókkol, iíne ziyadde háilla kiyamotor moidanor maze iíne añárattún borat zahér goríbo, iíne añárar ebadot nogoré, ei hotá hoi felibo. "وقيل ادعوا شركاءكم." Híyat maze Allaye hoó zaibo taráre, tuáñra curaka híinore mato. "فدعوهم." Hítara matebo, "فلم يستجيبوا لهم." Hítaralla honó juab nodibo. "فرأوا العذاب." Azabore dekíbo. "لو أنهم كانوا يهتدون." Aró hoibóre dórice, añára hédayot faitam, hodilan bála óito, aijja azab yíanottú basit faitam. Ó báiyain ókkol, háilla kiyamotor moidanor maze yadde añára arzu goillé, hédayotor arzu goillé, í kitab ibá loibolla arzu goillé, añáráre cómoi ar nodibo. Aijjó zetodin nomori, hetodin cómoi asé. Onorá íthaite loiyadde, añára ziínore curaka mone gorí así, iíne añáráre honódilla gorí basai noloibo. Añára dórice Allah zibá asé, ibár ebadot gorí zedde óile añáráre ki goríbo? Híba wada zeén goré héen dibo. "ويوم يناديهم", zedin hítara dak maribo, "فيقول", ki hoibo? "ماذا أجبتم المرسلين؟" Tuáñra rosul ókkolor ki juab diyó? Añár kitabore boyan goríya rosul ókkol aiccé, iínor ki juab diyó tuáñra? "فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون." Ítarar fore hóbor ókkol iín andá ói zaibo goi. Ítara duniyar maze iín hóbor, iínor mutaallek tará ki nogoré? Malumat nogoré. Aijja ziyadde tará fore andá óibo. Ar tará sual suali nogoríbo. "فأما من تاب وآمن وعمل صالحا." Etodin nohúno, aijja húnonor baade zehónikka touba gorí félile, iman ainné, eslar amol ókkol goijjé, "فعسى أن يكون من المفلحين." Yakinan ítara kamiyabir bútottú óibo, kamiyab hásil goijjé re jonnoti wala bútottú ói zaibo goi. Tuáñr hañsé hóbor no aiyéri, aijja lo, hóbor iín lo. Onorá íte eén nogoré, oón nogoré buli edde one nohúni notáikko. Húniyadde ki hoódde só, onorá ziyán goittó yían goró, one kamiyabir maze foóñsit faribá. "وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة." Tor Robe yó zeén saá héen banaré. Zare zeén mone hoó banaitó mone hoó híbaye banai foré. Híbaye ektiyar goríbo, tuáñlla din ó ektiyar goríbo híbaye, nobi ó ektiyar goríbo híbaye. Híbaye ze zinna manibálla hoibo, híbaye goríbo re. "ما كان لهم", ítaralla honó ektiyar nái, honíkkalla ektiyar nái. Subhanallah. سبحان الله وتعالى عما يشركون. Allah óilde ítara ziín córik goré, ínottú Allah óilde bicí uoijja. "وربك يخلق ما يشاء ويختار." Tor Robe yó zeén saá héen banaré, tor Robe yó ektiyar goré re. "ما كان لهم", tarfore Allah subhanahu wa taala ki hoór? "وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون." tor Robe yó zane de, ítara sínar maze ziín lui raikké híinoré tor Robe yó zane de, ítara ziín am fam gorí goré híinoré yó tor Robe yó zane de. وهو الله لا إله إلا هو. Allah híba óilde ekéla, híba baade areggúa Allah nái. له الحمد في الأولى والآخرة. Duniyar maze híbar taarif, akérator maze híbare taarif de. وله الحكم, híbar hókumote solibó de. وإليه ترجعون, híbar torof tuáñra beggúnottún zaa foribó de. Ibá óilde Suratul Qasasor maze. Areggúa ayator maze, Suratul Maidar maze Allah subhanahu wa taala ki hoór? يوم يجمع الله الرسل. Zedin Allaye somosto rosul ókkolore joma goríbo, فيقول, Allaye ki hoibo? ماذا أجبتم؟ Tuáñrar ki juab diya giyé? Tuáñra to koumore hoóiyo, koume ki juab diyé? Híyattar maze rosul ókkole ki hoibo? قالوا لا علم لنا. Añárattún honó elóm nái. Ítara hone mainné no mane, iín añárattún elóm nái. إنك أنت علام الغيوب. Tui óilde somosto gaib ókkol zaniya. Tui óilde, híyattar maze ó báiyain ókkol, añárattú fusár loibo, háilla kiyamotor moidanor maze zele moton, Allar hañsé zele moton, Allaye hoibo, أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. Tuáñra mor ayatore misá banai diyé de, elóm loi ehata no gorí, iínore zani no loi, tóile amol goijjé de híin ki loi gorí aiccó de? Tóile manúic ókkolottu beggúnottún Allaye kitab ibár mutaallek ki goríbo? Sual goríbo. Zenni فاستمسك بالذي أوحي إليك. Tui hore dóri lo mozbutir sáte, tor torof zibá wohí gorá giyé, إنك على صراط مستقيم. Tui óilde sirate mustaqimor uore, إنه لذكر لك ولقومك وسوف يسألون. Ibá óilde tollá zikir, tor koumollá zikir, ibár mutaallek sual gorá zaibo. Í zikir ibár mutaallek, Kuran ibár mutaallek sual gorá zaibo, háilla kiyamotor moidanor maze. Hál ibáre elóm loi ehata goríyadde, elóm loi zaniyadde tui amol gorí aiccót, nahi amol no gorót? Yíanor mutaallek ki goríbo? Allah subhanahu wa taala sual goríbo. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añárar asé, í kitab ibár bútore ki asé de, iínore zaniyadde, ibár moze amol goríyadde, híllan gorí zaibolla beggúnore ki douk, toufik douk, take Allaye ze sual ókkol goré, iínor mutaallek juab di fari moton. Tarfore Allaye hoódde, فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. Añí ítarar fore elómor sáte mi kissare boyan gorim añí. Añí ítarar akbar ókkolore, iínore mi elóm loi boyan gorim, zurur bi zurur, añí tarattú honó gaeb no. Ó báiyain ókkol, Allaye hoddúr gorí dómki ókkol der, í kitab ibá añára di faranor baade, Allaye hoódde mi elóm loi mi ítarare boyan gorim. Allaye ki hoór tarfore? Areggúa ayator maze Allaye hoódde, وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Mi hár insanore tar gordanor maze mui híbar amolnamare ki gorí diyum? Lazim gorí diyum, bani diyum. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Mi kiyamotor din hítaralla kitab baniyadde samne gorí dim, zibáre kúilla faibo ítara. اقرأ كتابك. Tar amolnama ibá tui for. كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Aijja tor fore tuiyé kafi hísab goron etebare. Tor hísab tui gor. Beggún dekíyadde te foribo, من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Tarfore Allaye hoódde, ze Allar kitab ibá loi hedayot loibo, tar nofsolla te lodde. ومن ضل, ze ibáttu dure tákibo, فإنما يضل عليها, ekmatro hítar nofsor fore gumrai. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Fusá walaye dusra zonor fusá tuillo no. Aijja zine hoór, añára tuáñrare ledim boi, añár damon dóri dego fariba, añára onorar fusá loiyum, honodin fusá no loibo, fusá walaye dusra zonor fusá no tulibo. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Añí de asé ki, honíkkare azab no di, rosul di faranor baade, rosulor hotá no mane óito gele, híyattar maze añí azab diyadde tarfore hótom gorí de. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول. Añí honó koriyare dóri se añí hálak goríballa saáire, añí hítarar bútore rosul di fariyadde, taráttu angor ókkolore añí ki gorí, hókum gorí, tara fásiki gorá cúru goré, tarfore diyadde, hítarar fore ki ói zagói, koul sabit ói zagói, azab sabit ói zagói, فدمرناها تدميرا. Añí hínore ki gorí feli? Hínore hótom gorí feli. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح. Mi koto koriya ókkol mi hálak gorí féllam Nuhur baade. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Tor Robe yó nizor bonda ókkolor gunar mutaallek hóbor rakó no etebare, dekó no etebare, tor Robe yó kafi. Allaye beggún sai asé, Allaye beggún añára ki gorí no gorí beggúnor hóbor rakér. Allaye hí etebare añárare ki goríbo? Fáisala goríbo. Ar uggwá ayator maze Allah subhanahu wa taala ki hoór, onora fúno. Allah subhanahu wa taala formadde, ar uggwá ayator maze ki formar? الله يعلم ما تحمل كل أنثى. Allaye hár maiyafuain ókkole feror maze ziín tuler, feror maze ziín lor, iínore zane. وما تغيض الأرحام. Reheme zi hom gorí feler, iínore yó zane. وما تزداد. E rehemor maze ziín borer, iínore yó zane. Horkún addinna zagói. Iínore Allaye zane, ziín borer, iínore Allaye zane. وكل شيء عنده بمقدار. Híbar hañsé hár ciz dase ki andaza etebare. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. Híba gaibore zaniya, híba házere zaniya, híba bicí boijja, bicí dóñr híba. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. Borabor tuáñrar bútottún zi honikka hotáre luwai hoibo, zi honikka dóñr gorí hoibo, beggún Allar hañsé ek borabor. ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Ze raitta luwai luwai edde solibo, ar ziba dinor maze am fam gorí soler, iín beggún Allar hañsé ek borabor. له معقبات من بين يديه ومن خلفه. Híballa buli ki asé? Muaqqibat ókkol asé. Híba hurras ókkol Allah subhanahu wa taala, muháfez ókkol Allaye diyé, híbar age adde fise. يحفظونه من أمر الله. Allar hukum loi manúic híbare hefazot gorer. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allaye honó koumore bodoli no de, zetó komola tarár nofsor bútore ziín asé, híinore tará no bodole. Ó báiyain ókkol, Allaye eén kuwwot rakonor bawujud yó Allaye honó koumore hálot bodoli no de, zetó komola nizor gá nize no bodole. وإذا أراد الله بقوم سوءا, zodi se Allaye honó koumor sáte burair erada goijjé óito óile, فلا مرد له, híyanore honikka rod gorí no faribo. وما لهم من دونه من وال, ítaralla buli Allar torofottú honó fasiya no táibo. Tóile báiyain ókkol, añárar zidukkún muamalat ókkol asé, añára zidukkún ham ókkol gorír, añára luwai goríba, dóñr gorí goríba, am fam gorí gorí, ín beggún Allar hañsé ek borabor. Allaye beggún ki gorí felar? Mahfuz gorí felar. Allah subhanahu wa taala aró uggwá ayator maze ki hoór? ويوم نسير الجبال. Zedin añí pahár ókkolore sair gorí diyum, dul balu gorí edde sair gorí diyum. يمر كمر السحاب. Gura ki niula moton gorí solibo re. وترى الجبال بارزة. Zomin beggún ki ói zaibo? Kúla moidan boni zaibo goi. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. Mottú honikka dai no faribo. Hídin beggún jama gorí felim mui. وعرضوا على ربك صفا. Tor Robor fore sof bondi gorí edde pec gora zaibo. لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. Yakinan tuáñra añárar hañsé aiccó, zilla mui tuáñrare foila motta foida goijjí, híllan gorí aiccó tuáñra ekela ekela. بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. Bolke tuáñra mone goijjó de ki, añí tuáñralla honó ekkán wada din thík no gorim, thík no gorom en mone goijjó. ووضع الكتاب, í kitab ziba amalnama asé, ibare raká zaibo. فترى المجرمين مشفقين مما فيه. Mujrim ókkole í kitab híbar maze ziín asé, iínore sai edde ki dore zaibo goi. يقولون, tará ki hoibo? يا ويلتنا, ay afsus, ما لهذا الكتاب, iba hoddúr kitab, لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Honó sogira gunare yó no cúre, honó boro gunare yó no cúre. Iba beggún nade goni goni raikké, iba hoddúr kitab. ووجدوا ما عملوا حاضرا. Tará ziín amol goijjé beggúnore házer faibo. ولا يظلم ربك أحدا. Tor Robe honíkkare zulum no goríbo. Ibá óilde Suratul Kahfor maze. Ar uggwá ayator maze Allah subhanahu wa taala Suratul Jasiyar maze ki hoór? وترى كل أمة جاثية. Beggúnore añrur fore gorí edde híllan gorí tui dekíba. كل أمة تدعى إلى كتابها. Hár ummotore híbar kitabor torof dhaka dibo. اليوم تجزون ما كنتم تعملون. Aijja tuáñra ziín amol goijjó, iín loi fore tuáñrare ki gorá dibo? Fáisala gorá dibo. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق. Ibá óilde añár kitab diya tuáñrar fore hókkor sáte fáisala gorá dibo. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. Añí fore tuáñra ziín amol goittá, iínore nusko gorí gorí raikkí de, photostat gorí raikkí de añí. Ó báiyain ókkol, añára ziín amol gorí, iínoré Allaye nuskó gorí rakér. فأما الذين آمنوا, zitará iman ainné, وعملوا الصالحات, Allaye eslah amol ókkol ziín diyé iínoré goijjé, فيدخلهم ربهم في رحمته, hítarare Robe ki nizor rahámotor bútore goli loi felibó. ذلك هو الفوز المبين, yián óilde dhoóñr kamiyabi re. وأما الذين كفروا, zitará kufuri goijjé Allar kitab ainor baade, kitab ibáre no mane, híinoré ki hoór, أفلم تكن آياتي تتلى عليكم, ki tuáñrar fore mor ayat telawot gorá no za? فاستكبرتم, tuáñra borai goijjó, وكنتم قوما مجرمين, tuáñra óilde ki asíla, mujrim koum asíla. وإذا قيل, zettámme tará hoó de, إن وعد الله حق, Allar wada ziyán kiyamotor wada asé, yián óilde sócca. والساعة لا ريب فيه, sáa hoódde yiánor modde honó cúba nái. قلتم ما ندري ما الساعة, tuáñra ki hoiyó? Añára no zani sáa hoódde yián ki de. إن نظن إلا ظنا, añára guman gorír de. وما نحن بمستيقنين, añára yakin no gorír. Tuáñra hotá híllan hoiyó. وبدا لهم سيئات ما عملوا, tará ziín bura amol goijjé, iín tarálla zahér óibo goi. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون, tará ziín moza goittó, Allar kitab aibáre ziín no mane, iínor azab aiyé de tará gíri felibo. وقيل اليوم ننساكم, aró hoó de bóle, aijja ami tuáñra búli dim boi. كما نسيتم لقاء يومكم هذا, zillan tuáñra í din yiánor mulakatoré tuáñra búli giyó goi. ومأواكم النار, tuáñrar thíkana óilde jahannam. وما لكم من ناصرين, tuáñralla honó modotgar tákito no. ذلكم, yián etolla, بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا, tuáñra ki Allar ayatoré tuáñra mozak banai diyó hétolla. وغرتكم الحياة الدنيا, tuáñra duniyawi zindigiye tuáñra dúka diyé. اليوم لا يخرجون منها, aijja tuáñra ittú bair gorá zaito no. ولا هم يستعتبون, ar honó touba yó tolob gorá zaito no, aijja touba gorí felo, eéno hoó zaito no. Ó báiyain ókkol, í din yián aibor age añárar amol ókkol beggún sojjil goijjé ói zargói, beggún mahfuz goijjé ói zargói amolnamar modde. Háilla kiyamotor moidanor modde dekíyadde añára afsus háiyum be, híyattar modde añárare honó ekkán faida no dibo. Íthaite añára ki gorí? Nizor zindigi halotoré añárattú dóri se hámaha cántir zindigi lagedde óito gele, aijja duniyar modde só hoto ocántir zindigir modde fori así de. Aijja e halotor modde honikka basi no faredde óito gele, háilla kiyamot din hone basit faribo Allar hañsé? Ó báiyain ókkol, yiánolla bili añárattú ki gorá foredde? Í Allar kitab ibáre buzíyadde, ibáye deén hoiyé híin modde soli za forer. Táke duniyar modde ziyán ocánti ói zargói, yiánottú yó Allaye ki gorí dibo? Añárare cántir modde aní dibo. Ar háilla kiyamotor moidanor modde, ziyánor modde honikka no tákibo, hídin ó añárare ocántir zindigittú Allaye híbaye ki loibo? Añárare basi loibo. Ze wada ókkol der, yián óilde ki sócca. ومن أصدق من الله قيلا. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añára beggúnore í Allar kitab ibáre maniyadde, ibá modin soliyadde, añára beggúnore asé illa amol gorí beggúnore toufik do. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.